man·manina sokbagipa ka·sarangni ma·gipa pagiparang, jongada no abi pilak ripengrang, skulni bi·sarang, chonchongipa bi·sarang, sakantikon anga ia nambegipa an·chingni gisik ra·na krabegipa ia salni bako ia Pa Togan Nengminjani siani salko gisik ra·na an·ching iano tom·baaha. Da·alo na·simang sakantikoba anga angni gisik ka·tongchi salamko on·chenga. Aro ia namgipa salna Nokgipa Isolko mitelan baksa, da·alo angaba na·simang baksa ia an·chingni jatni matgrik, an·chingni Pa Togan Nengminja Sangmako mande ra·e, angni namgipa salamko unoba mande ra·aniko on·an baksa, na·simang sakantikoba anga mitelchengna kusi ong·bea. An·chingni Pa Togan N Sangma, an·tangni janggiko, an·tangni an·chiko, da·alo an·chingna on·angahani an·ching sakantian ma·sia. Da·alo bobilrangni bilakbegipa bobil ua somoio a·gilsako bilakbatgipa dol ba a·song British manderang uamangni silai gulirangchi da·alo ua Goako man·e ua an·chiko pakahan an·ching gisik ra·na man·a. Aro uni an·chi Simsangchio jokangaha ineba an·ching agananiko knana man·a. Da·alo ua Simsangchio uni an·chi jokange ka·machi an·ching name dake niatgenchim ong·ode, uni an·chi Simsangchio jokanganira ong·ramjaha. An·ching A·chik jatna ia Simsang chisangon atchigipa Siju Alokpang jolo da·alo an·chingna Meghalaya a·dokko ra·bagipa an·chingni pagipa late Captain W A Sangma da·alo ua biapo Simsang chisango atchiskaha. Uni gimin, da·alo an·ching sakantian gisik ra·atna. Da·alo an·chingni iano da·alo an·ching je mandekon an·ching gisik ra·enga Pa Togan Nengminja Sangma, uni an·chi Simsangchio jokani ong·ramani ong·jaha ine an·ching ma·sina man·gen. Maina ia Simsangchiko ringgipan da·alo an·chingna, A·chik jatna, saksa dal·begipa, dilgipako an·chingna atchiatskaha. Uni dilanichi, da·alo an·ching Pa Togan Nengminja Sangmani somoio an·ching silchidareko ra·e, milam sepiko ra·e, guli barutni jakchi, an·chi pari nike, da·alo an·ching Meghalaya a·dokko dakgrikna nangjaha. An·chi pari gri, da·alo name an·chingni India a·songni pagipa Mahatma Gandhini da·alo principle-o pangchake, non-violence, ia principle-o pangchake, an·chingba, an·chingni da·alo ia jakgitele man·enggipa, dongenggipa, an·chingni a·dok chigao, an·chingni Meghalaya a·dokko, da·alo an·chingni pagipa Captain W A Sangma an·chigri, parigri, da·alo an·chingna man·dile on·aha. Ka·sara ma·gipa pagiparang, jongada no abi pilak ripengrang, chonchongipa bi·sarang, an·chingni dedrangrang. Da·alo iako aganengon, angni da·alo na·simangna angni miksonganiko anga talatna sikenga. Da·alo an·ching chasong somoi sal somoi dingtangaha. Ia somoio an·ching dakgrik dinggrike an·chi pari nike da·alo jakgitelko man·na darang a·songnaba da·alo ia dakgrikaniko dakgrikjaha. Je a·songrango da·oba dakgrikenga, an·ching nikna man·gen Middle East-rango maming dakeba iarang chu·sokaniko man·ja. Aro man·angjawa. Da·alo an·chingni chasong dingtangaha. An·chingni mande jatni uiani, ma·siani, skia poraiani, pilak knowledge, uiani, ma·siani namen dingtangaha. An·chingni mikkango bobilrang dingtangaha. An·chingni ia gitalgipa chasongo, an·chingni dedrang su·drang, ia gitalgipa chasongna, generation-na da·alo ia bilakgipa British gita dakgipa bobilrang an·chingni mikkango skaja. Indiba an·chingo dingtanggipa, nikgijagipa bobilrang an·chingni mikkango donga. Ia bobilrangko dakgrikna an·chingnaba uigipa, ma·sigipa, dilgipa matgrikrangko an·chingnaba da·aloba nangenga. Indiba ia matgrikrang da·alo ia bilko jakkalgija an·chingni ia sapani gisik gnanganiko jakkalskae dakgrikna nanggipa ia chasong ong·enga. Uni gimin iako anga aganengon da·alo an·chingni pagipa Pa Togan Sangmani on·kanganiko an·ching gualna man·jawa. Da·alo Pa Togan Nengminja Sangma an·tangni an·chiko, an·tangni janggiko on·aha. Da·alo an·ching an·tangni janggiko on·e kam ka·na nangja indake anga aganjaenga. Indiba ia indakgipa on·kanganira mingsa principle donga. Da·alo kenmangija ka·donga gnang, an·tangni gisiko ka·donga gnang, jatna, a·songna, a·dok chigana ka·saanian. Da·alo an·chingni a·dok chigana ka·saaniko an·ching maidake mesokgen? Da·alo an·ching da·simnasa anga aganengachim, an·chingni ia chalong salrang, chasongrang dingtangaha. Beben da·alo an·ching bilsi jakchi mesokjaoba, da·alo dingtang dake an·ching a·dok chigana ka·saanio kam ka·na da·oba man·gen. Mingsa principle-san ka·dongani, kengijani. An·ching kena nangjawa, an·chingni bobilna kena nangjawa. An·chingni Pa Togan Sangma, maming saloba ua an·tangni bobilna, jegita dal·oba, jegita bilakoba, ua uia. Ia bobilko bia saksa namjawa. Indiba uni ka·tongo gisiko uni ka·dongani maming dakeba komija, maming dakeba dimelja. Da·alo ia apsan ka·donganio, pangchakanio an·chingba da·alo ia indakgipa gitalgipa bobil, ia gitalgipa chasongo, ia indakgipa nikgijagipa bobil. Haida, ia British-rangni bobilrangna bateba ian bilakbatgipa bobil ong·naba gnang. Iarangko warachakna da·alo an·chingba jatna, a·dokna, chigatangna. Je principle-o an·chingni Pa Togan Sangma da·alo an·tangni janggiko on·kanga. Da·alo an·chingba da·alo a·dok chigana ka·saanio, jatna ka·saanio an·ching da·alo kam ka·na nanggen. Iarangko kam ka·na an·chingko dingtang dingtang da·alo dakna nangnirang bang·a. An·chingni culture-ko, an·chingni dakbewal rikbewalko ripinganichi an·ching jatniko, an·ching jatko gimatna nangjawa. Da·alo ia chasongrang namjaengaha. An·ching da·alo a·gilsak ge·sa, the world is becoming one ine an·ching agana. Iandake aganengon, indine aganani gimin kimgrike dongbrine an·ching dongna man·a. Uni gimin jatrangni culture an·chirang dilute ong·a. Haida ong·naba gnang. Indiba an·chingni, maming salo an·chingni iako nike gimatna an·ching chanchina nangjawa. An·chingni jatna an·ching ka·saode, an·chingni a·dok chigana an·ching ka·saode, iako ripingna an·chingni da·alo ia sarakbee re·enggipa a·gilsako an·chingni bia ma·sianio an·ching jamanchakna nangjawa. Uni gimin an·chingni skie poraie ra·anio an·ching bon·chipna gisik nangna nanggen. An·chingni dedrangko an·ching a·gilsako nambatgipa uiani skiani bidako ma·siatna an·ching dedrangna an·ching cholrangko bikote on·na nanggen, didina nanggen. Uchisa, da·alo an·ching an·tangtangni jatko, jattangna, a·songtangna ka·saaniko an·ching ripingangna man·gen. Pa Togan Nengminjani janggi tangani gimin an·ching da·sio knarikaha. Ua namen jatna ka·sagipa, a·songna sanalgipa saksa ong·achim. Uni gimin ua an·tangni janggini gimin chanchigijan, bini bobil sawa ukoba name sandigijan, angni a·songna anga ka·sa, angni jatna anga ka·sa. Uni gimin angni jatko aro angni a·songko chel·chaksona aro angni jatna anga ka·sae ua mandeko dakgrikgen ingipako an·ching namen nikgrikaha. Ripengrang, an·chingni India a·songba British-ni ning·onchim. Aro ia Togani dakgrikgipako ia British-rangko dakgrikachim Pa Togan. Ua somoio India gimikon ong·na sipile, ia an·chingni British-rangko, bigil gipokrangni sason ka·aniko nangnikjae, gimik Indiani bakrangon jegalengahachim. Aro an·chingni A·chik a·songoba, dingtang dingtang biaprangoba dakgrikaha. Aro an·chingni dal·bate dakgrikdilgipade, an·chingni ia Chisobibrao, an·chingni Pa Toganni dakgrikdilgipan ong·aha ine an·ching nikna man·a. British-rang ua somoio ripengrang, indake agana British-rangni sason ka·aniko history-o, the empire on which the sun never sets. British-ni sason ka·gipa a·songrangko maming saloba salan napjana. Salni napan napna man·jana. Chong·motan a·gilsak gimik ong·napila British-ni sason ka·ani. Uamangni bilakaniko an·ching namen nikatna man·a. Uni gimin ripengrang, chanchiateo an·ching da·alo nikatna man·gen, Pa Togan uandakgipa bilakgipa, wa·sagipa, a·songni dilgiparang baksa, sipairang baksa, dakgrike jatna, a·songna, ua janggiko galaha. Aro da·alo uni 149-gipa siani salko an·ching gisik ra·enga. Ia sal an·chingna namen gisik ra·beani, an·ching sakantinaba ra·beani ong·enga ine anga an·tangde nikna man·a. Da·alo an·ching jakgitele an·tangtangchin sason ka·gipa a·songko man·aha. Ianara an·chingara jakgitele darangni ning·oba donggijan an·chingde sason ka·enga an·ching an·tangtangko. Uni gimin an·chingara da·alo maiko chanchigen? Hai da·alo an·chinga Toganni janggi galaniko niate an·chingara kangkare kanama, angade ku·mongna siken. An·ching je gadangoba an·ching dongbo, an·ching a·songna, jatna an·chingara kam ka·nama, angade ku·mongna sikengachim. An·chingni dedrang da·alo namnambegipa gitrangko ring·e mesokangaha, a·songna ring·aniko, dilgiparangko jatna ka·sae, a·songna ka·sae kam ka·pachina mol·molangenga. An·chingna da·siba Saint George-ni skulni bi·sarangba A·chik a·songo minganti mingsinggipa biaprangko minge gitko ring·angdilaha. Rasong chae ring·angaha. A·chik a·songni mingsinggipa biaprangde bon·jok ua gito. Ripengrang, ua gitko sawa, saming compose ka·a, na·simang knana siken. Ua gitko an·chingni Padot sagi, P.A. Sangma sagini adita lyrics-ko tarigipa ong·a. Ripengrang, an·ching sakanti da·alo niplatna. Toganni 149-gipa sal, siani salo hai niplate an·chingara jatna, a·songna, an·ching sakantian kam ka·nama? An·chingni Chief Minister-na mangmang pangchake dongjana. An·chingni minister-rangna mangmang pangchake dongjana. An·chingni MLA-rangna mangmang, an·chingni MDC-rangna mangmang, bisongnisa kam, iako ine chanchie dongjana. An·chingni district-o administration DC gnang, ADC-rang donga, an·chingni EAC-rang, BDO-rang, officer dingtang dingtang department-ni doctor-rang da·alo donga. Iade kam bisongnisa ine an·ching dongjana. An·ching an·tangtangan niple, hai da·alo kangkare kana. A·chik a·songko nipilna, namatna, angniba daito ong·a ine an·ching sakantian ra·nama? Ade ku·mongna namniken, ripengrang, ia cholko ra·e, ade ku·mongatgen. An·chingna ia indakgipa freedom-ko donangaha, ia freedom-o an·chingara an·chingni freedom-ko name jakkalna, positively, an·chingni dedrangna namgipa a·songko donangna, nambatgipa a·song chigako donangna, nambatgipa an·chingni biaprangko donangna, hai ku·monggiparang ong·na ine na·sima sakantiko mol·molna kusi ong·bea. Hai, ia Toganni, Pa Togan Sangmani 149-gipa siani salko gisik ra·engon, an·ching sakantian a·songna, jatna, aro an·chingni pilak development-na, pilaknan an·chingniba daito ong·ani da·alo kangkare kae, an·ching jatna a·songna kam ka·anio bak ra·pana ine sakantiko ku·monge angni aganako dontonga, pilakkon mitela.